Shalom à toi, mon frère, ma sœur. Que la paix, la joie, l'amour de notre Seigneur Jésus demeure toujours en toi. Et nous entrons dans la présence de Dieu, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Glorifiez le Seigneur, Jérusalem, nous dit le psaume de ce jour. Alors Seigneur, nous venons auprès de toi en cette nouvelle semaine pour chanter encore ta grandeur, pour proclamer le Dieu plus grand au-dessus de tout, le Dieu qui a reçu le nom au-dessus de tout, le Dieu qui nous a créés. Nous voulons te célébrer, ô Seigneur, toi le Dieu bon, toi le Dieu fidèle. Toi le Dieu dont les œuvres sont redoutables. Toi le Dieu qui nous a tirés de la fosse. Toi le Dieu qui nous a fait, qui nous a donné accès à ton admirable lumière. Aujourd'hui, nos cœurs, nos âmes et nos vies, nos voix veulent proclamer que tu es grand et que ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Que les cieux et la terre t'appartiennent, Seigneur. Oui, reçois nos voix, reçois ce que nous avons à te donner ce jour, Seigneur. Ta grandeur, tu es tellement grand, et nous voulons célébrer cette grandeur aujourd'hui, en ces débuts de semaine. Dire également que tu es plus grand que tout, que tu es plus grand que les situations que nous pouvons traverser, que tu es le plus grand. Et alors, parce que ton nom est si grand, nous qui avons reçu ton nom, nous sommes également grands. Est infiniment grand ton nom. C'est lui le Dieu grand.
et aujourd'hui, il nous commande de le craindre. Il nous commande de le glorifier. Mon frère, ma sœur, glorifie le Seigneur en ce jour, partout où tu te trouves. Glorifie le Seigneur dans ton lieu de travail. Glorifie le Seigneur dans ton entreprise. Glorifie le Seigneur dans les décisions que tu prendras. Glorifie le Seigneur dans ta communauté paroissiale. Glorifie le Seigneur dans ta famille. Glorifie le Seigneur à chaque jour, à chaque instant de ta vie. Que ce même Dieu te bénisse, qu'il te garde dans son amour. Lui qui est Père, Fils et Esprit Saint. Amen.